Horas ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu ma hupasahat hami tu hamu sude, ruas HKBP Mampang Prapatan. Alani masuk ma parmingguonta di bagasan manogot on, asa taparade rohanta, asa martangiang na hohom hita di bagasan rohanta be. Saat teduh kita mulai. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite ende nomor 9 ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Parangehon hamu ma na tama di Tuhan i, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhitehite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha. Ro be ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami parasi roha na sumurung, sai togihon ma hami tu Anakmu asa Ibana nampuna hami. Lehon ma di hami haporseaon na sintong, asa holan Ho sambing haporusannami. Unang loas huriam marhaporusan tu angka na di hasiangan on. Ai holan Ho do haposan dohot haporusan. Sai asi ma roham, patuduhon tu hami dalan hatuaon, asa jumpang hami asi ni roham na godang i, ala ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita. Patik di hita di bagasan sadari on, i ma sian Markus 8 ayat 34, songon on ma hatana. Laos dijou ma natorop i rap dohot siseanna. Didok ma tu nasida: Nasa na giot mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina, dituhup ma silangna na tu ibana, diihuthon ma Ahu. Songon i ma sahatna. Rap mangido gogo ma hita. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Taramoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, pargogo na so hatudosan, pardenggan basa do Ho, jala ro di salelenglelengna do asi ni roham. Sai marpamuati ma roham di hajahatonnami, jala sai unang be ingot angka dosanami. Ai jotjot do hami mardosa maradophon Ho. Jala jotjot do husungguli hami rimasmu marhitehite sian pangalaosionnami di hatam. Ale Tuhan Jahowa, sai unang paingotingot pangalaosionnami. Unang alanga asi ni roham. Sai urupi ma hami Ho ale Tuhan Debata hatuaonnami. Jala sesa dosanami alana Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni parjahat. Na lomo do rohangku mida hamumulak ni parjahat tumadingkon dalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amin. Marende hita. Epistel di Minggunta di bagasan sadari on, i ma sian Psalmen 82, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 8, tajaha ma margantos soring. Tindang do Debata di bagasan luhutan ni Debata, mandabu uhum di Ibana di tongatonga ni angka panguhum. Sadia leleng on do pangeduhonmuna uhum, jala diangkanmuna angka parjahat i? Jala. Patingkos hamu ma uhum tu na metmet dohot tu na sopot so marama. Ondihon hamu ma na dangol dohot na pogos. Palua hamu ma na metmet dohot na pogos, sian tangan ni angka parjahat ma palua hamu nasida. Ndang mananda nasida, jala ndang olo nasida parrohahon, sai mardalani di haholomon do nasida. Jadi reberebe ma sude angka ojahan ni tano on. Ianggo ahu nunga pola hudok nian, angka debata do hamu, jala anak ni na sutimbul do hamu sudena. Alai atik pe songon i mate do hamu songon jolma hian, jala tinggang do hamu sogot songon raja na asing. Sada rap hita di ayat 8. Hehe ma Ho ale Debata, sai uhum ma tano on, ai guru di Ho hian do angka parbegu sudena. Songon i ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so haubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpanjal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu panorutoru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma ibana paimum mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot di daging halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting na masa. Tabege ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on. Sada, goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma Minggu sia dung Trinitatis dohot topik Polin mangihuthon Jesus. Dua, pelean tu jolo. Sadari on Minggu 14 Agustus 2022, patupaonta do pelean tu jolo, bahen tumpakta tu haporluan Sekolah Tinggi Guru Huria, Bibelvrouw, dohot Diakones HKBP. Tolu, ruas na tamba. Mamungka sadari on, Minggu 14 Agustus 2022, gabe ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, keluarga Sofyan Tombok, Sardion Silaban dohot inanta i Lomriana boru Samosir dohot dua ianakkonna nasida, sada baoa sada boru. Alamat Jalan Bangka 8 C, RT 13, RW 12, Pela Mampang, Jakarta Selatan. Nasida pinda sian HKBP Seko Kenten Resort Kenten Anugrah Palembang, masuk sektor 1. Jongjong ma di ingananmuna. Jongjong hamu ma di ingananmuna. Mauliate. Opat, parguru malua tahun 2022 sahat 2023. Sadari on Minggu 14 Agustus 2022, pukul 11 WIB, maringanan di Gereja HKBP Mampang Prapatan, dipatupa do partemuan parguru malua, natoras ni parguru malua dohot pandita. Pinangido ma tu natoras ni parguru malua dohot parguru malua asa ro mandohoti ulaon i. Tu na naeng mandaftar boi ma mandaftar di pertemuan i. Lima, partangiangan sektor. Di ari Selasa 16 Agustus 2022, masuk pukul 19.30 WIB, patupaonta do partangiangan sektor di sektor 4, di keluarga H. Situmorang, boru Sinurat, maringanan di Gedung Serbaguna. Onom, patanakhon hata ni Debata. Di ari Kamis 18 Agustus 2022, pukul 17 WIB, naeng patupaon do PHD parampuan maringanan di Gedung Serbaguna. Nisosohon ma tu sude parampuan asa ria ma mandohoti PHD i. Pitu, ibadah dohot parsaoran seksi ama. Di ari Rabu 17 Agustus 2022, pukul 9 WIB, maringanan di HKBP MT Haryono, seksi ama HKBP Mampang Prapatan naeng patupaon ibadah dohot parsaoran dohot ama HKBP MT Haryono, na niulahon Pendeta Sang Hormat Banjarnahor, STh, MM. Ualu, pesta gotilon. Pesta puncak gotilon ni hurianta i ma di ari Minggu, 2 Oktober 2022, marpardomuan tusi dipatupa panitia gotilon 2022 do pencarian dana. Dana laho mangurupi ulaon i dipatupa do bazar sektor, kategorial dohot panitia, kaos gotilon 20 pis per sektor, payung 20 pis per sektor, celengan keluarga, silua sektor. Pinabotohon tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Prapatan, asa di bagasan hasadaon hita mangurupi manang berpartisipasi laho mendukung ulaon i. Mauliate. 9. HUT RI ke-77. Hombar tu program kerja HKBP Mampang Prapatan 2022, i ma HUT RI ke-77 taon, di ari Sabtu 20 Agustus 2022, maringanan di HKBP Mampang Prapatan, naeng patupaonta do kegiatan kategorial, ama, parampuan, naposo, remaja dohot sikola minggu. Jala taida ma rumang ni kegiatan, i ma 1, lomba makan kerupuk dan run bestie run. 2, lomba tarik tambang. 3, lomba estafet hula hoop dan mengisi air. 4, lomba fashion week and estafet tepung. 5, lomba futsal fun. 6, lomba makan pisang dan merias pasangan. 10, sermon seresort. Di ari Kamis 18 Agustus 2022, pukul 19 WIB, maringanan di HKBP MT Haryono, naeng patupaon do sermon resort HKBP Resort Mampang Prapatan. 11, parheheon naposo bulung. Hombar tu program NHKBP Mampang Prapatan 2022, naeng patupaonta do pesta parheheon NHKBP Mampang Prapatan 2022 dohot tema Bright, Bright God's Glory Inside Out. Tole sian pudi, tole sian jolo, dihaliangi Ho do ahu, jala dilinggom tanganmu do ahu. Psalmen 139 ayat 5. Jala taida ma rumang ni kegiatan i ma di ari Sabtu 20 Agustus 2022, pukul 9 WIB, naeng patupaon do cooking class, kelas memasak, maringanan di gedung serbaguna. Di ari Sabtu 27 Agustus pukul 10 WIB, naeng patupa do beauty class NHKBP, kelas kecantikan, maringanan di gedung serbaguna. Produk dan alat makeup nunga diparade. Di ari Minggu 4 September 2022 pukul 9.30 WIB, i ma pesta puncak parheheon NHKBP. Di hari Minggu 4 September 2022 pukul 16 WIB, naeng patupaon do parmingguan rap dohot alumni pengurus NHKBP Mampang Prapatan. 12. PHD dohot parsaoran lansia. Di ari Rabu 24 Agustus 2022 pukul 9 WIB, maringanan di Pantai Ancol, Jakarta Utara, naeng patupaon do PHD dohot parsaoran lansia HKBP Mampang Prapatan, na nidohothon Pendeta Teti Dorinda Sitompul, pinabotohon tu lansia na mandohoti ulaon i, marpungu ma di gereja pukul 7 WIB. 13. Parmingguan liturgi variatif HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon tu ruas HKBP Mampang Prapatan, di ari Minggu 28 Agustus 2022 pukul 17 WIB, maringanan Gereja HKBP Mampang Prapatan, naeng dipatupaon do parmingguan liturgi variatif. 14. Konven Sermon Distrik Pangula na Gok Tingki. Di ari Senen 15 Agustus 2022 Pukul 10 WIB, maringanan di HKBP Kebayoran Baru, naeng patupaon do konven manang sermon pangula na gok tingki. 15. Ibadah pertukaran pelayan firman Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Minggu, 21 Agustus 2022, naeng patupaon do pertukaran pelayan firman sedistrik. Papungu pelean tu jolo do hita, bahen tumpak tu dukungan program pelayanan dohot anggaran distrik. 16. Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di ari Rabu sahat tu Jumat, 24 sahat 26 Agustus 2022, maringanan di Grand Force Hotel Bogor, naeng patupaon do Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Tema: Marsiurupan ma hamu mamorsan angka na didokdok i, i ma dalan mangaradoti patik ni Kristus. Galatia 6 ayat 3. Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, na nidohoton ni Pendeta Resort, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor, S.Th., M.M., utusan Sinode Distrik, Sintua Res Roberto Sinurat, HKBP Mampang Prapatan, dan utusan sian ruas, Nyonya Dr. H. Manullang boru Siagian, HKBP MT Haryono. 17. Seminar Kesehatan Ama Distrik 8 DKI Jakarta. Di ari Sabtu, 27 Agustus 2022, pukul 8 WIB, maringanan di Aula SMK Prestasi Prima, Jalan Hankam Raya nomor 89, RT 7 RW 4, Cilangkap, Cipayung, Jakarta Timur, naeng patupaon do seminar kesehatan ama dohot tema pola hidup sehat. Pinabotohon tu ama asa ria mandohotisa. 18. Ruas na marsahit. Taboan ma di bagasan tangiangta ruas na marsahit, Sintua Togi M.H. Purba, sektor 4, pemulihan di rumah. Hata ni Debata: Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Psalmen 37 ayat 5. 19. Pesan surat pusat HKBP. Dung sidung tingting on, jahaonon do surat pimpinan HKBP taringot tu laporan bulan Juli, papungu dana tu dana pensiun HKBP. 20. Ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahathon selamat ulang tahun tu ruas ni hurianta na marulang tahun di bagasan saminggu on. Didok hata ni Debata: Ai tambahan ni do di ho ganjang ni ari-ari dohot taon ni ngolum dohot dame. Poda 3 ayat 2. Tajaha ma surat laporan bulan Juli dana pensiun HKBP. Lampiran rincian pemasukan dari distrik ke kantor pusat HKBP. Kepada yang terhormat seluruh warga dan majelis gereja HKBP, DP pimpinan jemaat di tempat. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah kiranya yang menyertai saudara-saudari. Menyusul surat kami tanggal 2 Juli 2022, nomor 828/C04/7/2022, tentang laporan bulan Juni dana pensiun HKBP. Untuk menyelesaikan utang HKBP ke dana pensiun HKBP melalui gerakan 1.000 per hari dan bentuk lain, amplop, persembahan syukur, malam dana, dan malam nada, serta gerakan 5.000 per perempuan sekali saja. Di sini kami kirimkan kepada kita semua Pemberitahuan tentang dana yang telah terkumpul hingga hari ini ke rekening dana pensiun HKBP adalah sejumlah 8.707.735.621 rupiah. Dana tersebut terkumpul pada empat rekening yang sudah ada, BNI, BRI, dan Mandiri. Disampaikan itu, dana yang terkumpul hingga tanggal 1 Agustus di rekening Pemerhati Kasih HKBP adalah sebesar 1.315.506.875 rupiah. Sehingga dengan demikian, total dana yang masuk menjadi 10.023.242.496 rupiah. Oleh karena itu, dengan segala kerendahan hati, kami mengucapkan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada seluruh kalangan yang telah memberikan persembahan kepada Tuhan dengan membantu dana pensiun HKBP hingga saat ini. Sebagaimana telah kami sampaikan, bahwa total utang yang harus ditutupi adalah sejumlah 144.795.074.429. Sementara telah kita salurkan sejumlah 108,33 miliar dan akan disalurkan sebesar 10 miliar, 82%. Oleh sebab itu, kita masih harus mengumpulkan sebesar 18%, 26 miliar 433 juta 229 ribu 33 rupiah. Kiranya Tuhan mengaruniakan kita dengan berkat-Nya sehingga kita dapat dipakai-Nya menjadi alat-Nya untuk menyelesaikan utang HKBP ke dana pensiunnya ini selambat-lambatnya akhir Agustus 2022 ini. Saat ini kita telah resmi berpindah dari program pensiun manfaat pasti atau PPMP ke program pensiun iuran pasti, PPIP, yang dikelola oleh Dana Pensiun Lembaga Keuangan, DPLK. Demikian pemberitahuan dan ucapan terima kasih serta permohonan ini kami sampaikan. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan Ephorus, Pendeta Dr. Robinson Butarbutar. Tembusan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakoni HKBP, Praeses HKBP, Bendahara Umum HKBP, Kabag Biro Dana Pensiun HKBP, Kabag Biro Jemaat HKBP, Pertinggal. Angka pelean, hamauliateon dohot na asing na so jinaha di tingting on, taida ma di harotas acara na adong di hita be, songon i ma tingting ni huriata di bagasan saminggu on. Tuhanta ma mamasumasu. Martangiang ma hita. Ya Allah Bapa Surgawi, puji dan syukur kami panjatkan ke hadirat-Mu atas segala kasih karunia, anugerah, limpah rahmat dan berkat-Mu yang Engkau curahkan kepada kami hari lepas hari. Tuhan, kami mengucap syukur Bapa, setiap gerakan kami, setiap apa yang kami lakukan, khususnya di gereja kami ini, HKBP Mampang Prapatan, kami mengucap syukur Tuhan, kalau kami boleh melakukan semua kegiatan itu hanya karena seturut dengan kehendak-Mu saja. Kami mengucap syukur Tuhan, kalau di tengah-tengah ibadah kami ini Tuhan, kami boleh merasakan sukacita ya Bapa. Banyak berkat yang Engkau berikan bagi kami, walaupun kami sudah menjalankan masa-masa sulit di mana 2 tahun ini kami mengalami COVID ya Tuhan. Kalau saat ini kami mengucap syukur ya Bapa, Engkau sudah melewatkannya itu. Biarlah di dalam kami melakukan aktivitas kami di gereja ini Tuhan, Engkau berkati ya Bapa. Hindarilah kembali virus-virus ini ya Bapa, sehingga kami boleh memuji dan memuliakan nama-Mu. Terlebih jemaat-Mu Tuhan di masa-masa saat ini Bapa, berkati agar kami dapat melakukan yang terbaik dalam kehidupan kami. Kami juga mengucap syukur Tuhan untuk kegiatan yang boleh dijalankan, baik kategorial maupun dewan diakoni maupun marturia Tuhan. Biarlah semua kegiatan ini Bapa, kami hanya boleh berserah kepada-Mu agar berjalan sesuai dengan kehendak-Mu saja. Terlebih Bapa, itu semua untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Kami juga mengucap syukur ya Bapa untuk dana pensiun HKBP Bapa, di mana boleh terealisasi sebanyak 82% ya Tuhan. Itu semua karena kasih dan karena kemurahan-Mu saja kepada jemaat-Mu HKBP di seluruh dunia ini, di mana boleh kesehatian setiap jemaat-Mu memberikan yang terbaik sehingga dana ini boleh terkumpul dengan baik ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa, Engkau adalah Allah yang baik, Allah yang sanggup melakukan segala perkara dalam kehidupan kami. Kami mengucap syukur untuk itu ya Tuhan. Dan kami pasti yakin dan percaya Engkau akan menggenapi untuk 16% lagi ya Bapa. Biarlah dana ini boleh berjalan dan boleh dilakukan dengan sebaik-baiknya ya Tuhan. Kami juga mengucap syukur ya Bapa untuk kehidupan setiap jemaat-Mu, baik di rumah maupun di gereja ini, di ibadah saat ini Tuhan. Engkau dapat melihat setiap hati kami Tuhan. Engkau dapat melihat setiap kehidupan kami. Kami hanya boleh berserah kepada Engkau. Kiranya tolong kami di dalam setiap pergumulan masalah kami, baik di rumah tangga maupun kehidupan kami sehari-hari. Kami juga berdoa buat anak-anak kami Tuhan, yang boleh masuk di perguruan tinggi, di mana mereka akan memasuki awal yang baik, di mana mereka akan mengikuti perkuliahan Tuhan. Kami berdoa buat mereka yang jauh dari orang tuanya Tuhan, iringi kehidupan mereka, lindungi mereka Tuhan di dalam mereka menuntut ilmu ini. Di dalam kesendirian mereka Tuhan, biarlah Engkau juga memberkati agar mereka berserah kepada Engkau saja. Terima kasih ya Bapa, kami juga berdoa setiap dalam kehidupan kami, dalam jemaat-Mu, terlebih kehidupan bagi saudara seiman kami, yaitu Sintua Togi M.H. Purba Tuhan, di mana dia sudah menyelesaikan operasinya ya Tuhan. Kami yakin dan percaya Engkau yang sudah mengatur semuanya itu, sehingga pemulihan di rumah Engkau mau berkati jamah Tuhan, agar dia mau berserah serta meyakinkan bahwa kesembuhan hanya daripada-Mu saja. Begitu juga jemaat-Mu Nyonya Panjaitan boru Pardede Tuhan. Kami mengucap syukur kalau dia boleh pindah di rawat biasa Tuhan. Kiranya Engkau meyakinkan dia bahwa kesembuhan hanya daripada-Mu saja. Kuatkan iman percayanya Bapa, agar ia yakin dan percaya kesembuhan daripada Engkau. Biarlah setiap obat yang boleh mereka minum Tuhan, Engkau berkati agar memberikan kekuatan serta kesembuhan daripada-Mu saja. Kami juga berdoa bagi ruas-Mu yang akan berulang tahun seminggu ke depan ya Tuhan. Kami yakin dan percaya mereka mengucap syukur untuk setiap kasih serta kehidupan yang boleh mereka jalankan ke depannya Tuhan. Berkati setiap mereka, urapi mereka, agar mereka yakin dan percaya usia yang boleh mereka lalui Tuhan dan akan mereka jalankan diberkati Engkau. Terima kasih ya Bapa, kami juga berdoa bagi setiap jemaat-Mu Tuhan yang memberikan persembahan, ucapan syukur dan iuran tahunan mereka Tuhan. Kami yakin dan percaya, Bapa, berkat-Mu berkelimpahan dalam kehidupan mereka. Begitu juga jemaat-Mu yang sebentar akan memberikan persembahan, Tuhan. Urapilah kami, berkati setiap tangan-tangan yang memberikan, agar Engkau berkati berlipat-lipat kali ganda. Terima kasih ya Bapa, terima kasih. Banyak hal yang kami pinta, Tuhan, tapi kami yakin dan percaya Engkau sudah memberikan yang terbaik dalam kehidupan kami. Karena Engkau kudus, maka kami akan kudus dalam kehidupan kami, ya Bapa, agar berkat-Mu tidak sia-sia di dalam kehidupan kami. Terima kasih, Tuhan, terima kasih. Inilah doa syafaat kami yang kami panjatkan ke dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Haleluya. Amin. Amin. Marende hita huhut Papungu Pelean 1A, 1B. sude parulanmu na so ture. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Syalom. Turpuk jamita hata ni Tuhanta di minggunta sadari on i ma na tarsurat di Lukas 12 ayat 49 sahat ro di ayat 53. Dungo ma hamu. Na ro do Ahu mandanggurhon api tu tano on, dihasiholi nasa rohangku do anggiat haru galak nian. Alai didihonon do tu Ahu paridion, jala mansai bobos do rohangku saleleng so tulus dope i. Na dirimpu hamuna do na laho mangalehon dame Ahu tu atas tano on umbahen na ro? Nda tung, hudok ma di hamu panirangon do tahe. Olat ni on ma maralo lima halak na di sada jabu, na tolu maralohon na dua, na dua maralohon na tolu. Maralo ma ama tu anakna, anak i tu amana, ina tu boruna, boru i tu inana, simatua boru tu parumaenna, parumaen i tu namboruna. On i ma sahatna. Na parjolo, tema ni minggunta polin mangihuthon Jesus manang total mengikut Yesus. Totalitas sian nasa roha, pingkiran, molo serius, tontu mangadopi angka partontangan do i, kontroversi. Ndada holan haroro ni Jesus gabe kontroversi, ala mamboan hatiuron portibi on di bagasan hagolapon, godang ma angka penolakan-penolakan, perpecahan-perpecahan, panirangon-panirangon. Ndada holan haroro ni Jesus, sedangkan haroro ni angka tokoh-tokoh pembaharu, tokoh-tokoh politik, tokoh-tokoh perdamaian, manang angka na mamboan Injil, barita na uli, tontu adong do penolakan manang kontroversi, manang paraloan, bahkan perpecahan sahat tu parporangan. Contoh, misalna Munson dohot Lyman ro tu Tano Batak mamboan hatiuron, terjadi do konfrontasi, penolakan. Alani turpuk on ndang boi berengonta sada sisi, bah, ai na mambahen perbedaan do hape, na panirangon do hape haroro ni Jesus, ndang mamboan dame, ya akhirnya mamboan dame do maksudna, alai prosesna i tontu godang do angka penolakan. Didok Jesus, na ro do Ahu mandanggurhon api yang membakar, manutung, alai na laho pamurnihon do songon mas. Ingkon ditutung do mas i asa botul-botul ibana murni 24 karat, mungkin dohot panas suhu yang sangat tinggi, manirang mas dohot na so mas, menyingkirkan angka na pura-pura mas, na hira sarupa mirip dohot mas, hape ndang mas, ingkon ditutung, bahkan dipukul, ditempa. On do pangidoan ni Jesus Kristus, molo naeng mangihuthon Jesus secara total, ingkon rela hita menghadapi angka tantangan, penolakan bahkan sian keluargata sandiri. Nga godang angka tokoh-tokoh na gabe Kristen na mengalami penolakan. Tadok ma jo na tatanda Yusuf Roni ate. Boh, hangat do barita na i na jolo da. Bapaknya haji, tokoh agama Islam, keluarganya semua, dia baca Alkitab sampai di penjara. Wah, luar biasa. Lapatanna, haroro ni barita na uli manang Injil, manang adong penafsir mandokkon api i, api roh, rohani. Ndang pola apala di surat memang dison api i menggambarhon Roh Kudus manang Injil. Alai abad-abad 16 adong do menafsirhon i Roh Kudus. Alai molo au, boha do penafsir, ala so adong dope keakuratan ni tafsiran i na patorangkon api i gabe tondi ate. Molo hami angka pandita naposo manang teolog muda, ndang tor mura au porsea, nang pe didok i alai referensi ma i. Na ro do Ahu mandanggurhon api tu tano on. Alai hatorangan na di pudina i bertentangan. Unang gabe maralo ate, molo tondi do kan penafsiranta i. Alai referensi ma jo i tajalo molo ro Injil i, barita na uli, Roh Kudus, ala sian banua ginjang ro, sian hatiuron, sian surgo ro tu portibi na gok dosa hagolapon i, dunia ini menolak Injil, kabar baik, menolak Yesus Kristus. Terbukti do Nasaret menolak Yesus Kristus. Ingkon sirang ibana sian angka pamili keluarga. Ingkon tarsilang ibana di adopan ni natorasna, di adopan ni angka ibotona, anggina. I do buktina haroro ni Jesus adalah konfrontasi laho tujuan memurnikan. Na ro do Ahu mandanggurhon api tu tano on, dihasiholi nasa rohangku do anggiat haru galak nian. Tidak pernah padam api yang memurnikan. Alani do simbol ni Gereja Metodis, salib, dung i api. Api yang membakar semangat. Songon i do, amang inang, semangat ni angka naposo ni Tuhan i, bahkan rela mati nyawanya demi menegakkan kebenaran. Kebenaran itu harus dicari, ndang ro sandiri songon i madabu tano on. Ninna angka na pistar i ate, membela Brigadir Joshua. Holan i ma nuaeng di barita i ate. Barita na parjolo i tembak menembak do ninna. Hape nuaeng terjadi penembakan. Jadi sude pengacara seluruh dunia marga Hutabarat harus berjuang menegakkan kebenaran. Adong do penolakan tusi, adong angka na berkepentingan. Alai contoh ma jo i ate, ndang na berpolitik hita. Alana kabar na hangat do asa na dipasahat i. Alai haroro ni Jesus pe nga ditolak, nga ditangkup, nga disiksa, diparsilangkon hamu, taparsilangkon. Didok ansugari dohot ahu dohot hamu disi. Dohot do hita mandok, "Crucified him, salibkan dia." Alai nuaeng dung taantusi habonaron i, ingkon marsomba hita tu jolo ni Jesus i, di jolo ni silang i mandok, "Mauliate Tuhan, pola mate Ho, holan humongkop hami angka pardosa." Nang pe godang angka konfrontasi, ndang tarjalo roha ni portibi on, ndang tarjalo roha ni halak Romawi, bahkan Jahudi sahat tu sadari on ndang mangkaporseai Jesus Anak ni Debata. Alai anggo di Alkitabta on nunga dipatorang, di Jesus do hagogot ni hadebataon i. Na ro tu portibi on manesa dosanta. Ndang boi holan patik i, padan na robi i paluahon hita. Alai holan asi ni roha ni Tuhanta do na boi mengampuni dosanta, na boi manesa dosanta. Ndang boi benda mati, manang kata benda, manang patik, mengampuni dan menghapus dosa. Alai nang pe songon i godang ni tantangan, berhasil do si Nommensen hadir. Marjanji ibana sian Eropa ingkon ro tu hita on, gabe apostel ni halak Batak. Mangolu manang mate ahu. Didok ma di salib kasih i, ingkon di tano Batak on do ahu. Hubege, huida di bagasan nipingku, mangkuling giring-giring di sude luat huta na adong di Rura Silindung on, sahat tu Tapanuli Utara, sahat tu Toba, Simalungun, sahat tu Barus, Sidikalang, ingkon sarbar di tano on. Ndang dope jongjong gareja, alai nga dibereng ibana, nga mangkuling giring-giring di tano Batak. Alani i di hita angka dongan sahaporseaon, molo tung pe didok Jesus na ro do ahu mandanggurhon api tu tano on, dihasiholi nasa rohangku do anggiat haru galak nian. Alai didihononna do tu ahu paridion, jala mansai bobos do rohangku saleleng so tulus dope i. I ma pandidion na paduahalihon tu Jesus Kristus, kematian. Anggo pangantusion ni pandidion di Alkitab ndada holan dididi di bagasan aek. Pentahbisan kita menjadi percaya bukan hanya dibaptis di gereja ini. Alai jaloonta do pandidion marhite hamatean. I do asa didok pandita di agendana i, naung tartanom do ho saor tingki tardidi dohot di hamamatena. Jadi Jesus harus mati di salib, berkorban untuk menghapus dosa manusia. I ma hagogot ni tugas dohot tanggung jawabna. Alai didihononna do tu ahu paridion mudar na tiris di Golgata. Ndang dididi dohot aek be, alai dididi dohot mudar na sandiri na durus di Golgata sahat tu na mate ibana. Na dirimpu rohamuna do na laho mangalehon dame ahu tu atas tano on umbahen na ro? Ndada tung. Hudok ma tu hamu, panirangon do tahe, panirangon ni na denggan dohot na roa, na tiur dohot na golap, mas dohot na so mas, na burju dohot na jahat, ingkon disirang, jala on do kelebihan ni komitmen ni hita halak Kristen, ingkon berjuang ma mangalului kebenaran i. Ingkon taperjuangkon. Yang menjadi korban adalah orang-orang kecil. Mulai na jolo pe i nga masa. Angka na pogos, parpangkat na rendah. Ai aha ma Baradah kan? Aha ma, aha do pangkat ni si Hutabarat i? Brigadir do. Ai kan pangkat-pangkat na ison do i. Ndang na ison dope i. Sugari ison pangkat ni i, ndang tung. Berikanlah kuasa kepada orang, di situlah ketahuan siapa dia. Molo dilehon do huaso tu sahalak, na denggan do manang na so denggan, pasti do habotoan ibana menyalahgunakan kuasa. Alani i dungo ma hamu, sai hohos ma gontingmuna, jala galak ma palitomuna. Martua ma angka anak somang i na dungo dapotan ni indukna di harorona i. On ma, martua ma nasida anggo songon i nasida didapot bertanggung jawab. Songon halak Kristen hita tutu. Bah, berjuang ma, ikat pinggang, siap siaga, hobas, rade, dungo. Ai memang posisinta halak Kristen on ingkon jelas do, ndang boi be na biasa-biasa. Ndang boi. Molo HKBP, HKBP berjuang dan mati di HKBP. Berkomitmen di gereja ini, di HKBP ini, menyerahkan seluruh nyawanya dan hidupnya. Unang be sipata laho tusan, sipata tusan, sipata dang, sipata ro, sipata dang. Olo marminggu tiap minggu, ro ma tiap minggu. Olo partangiangan ro, olat ni na boi. PhD, martangiang ganup ari. Ala dituntut do tu hita tanggung jawab. Songon i ma Debata na mangalehon Anakna tu portibi on pola diparsilangkon. Songon i ma kehadiran ni tokoh-tokoh gereja na rela mati. Songon si Munson dohot si Munson. Songon i ma haroro ni Nommensen, songon i ma angka adong dope pandita sian Sulawesi, ala gabe Kristen dibakar orang tuanya. Digantung, iikat patna i uluna tu toru. Ala ndang setuju porsea tu Jesus Kristus. Na godangna i diancam di Afrika, percaya kepada Yesus apa kutembak? Didok tembak saja. Alai boi do ndang mangolu pistolna i. Ala didok, mangolu manang mate di bagasan Jesus do ahu. I ma perjuangan-perjuangan ni angka na porsea. Boha hita amang inang? Boha do perjuanganta songon na porsea tu Jesus, halak Kristen, HKBP na bolon on? Satonga-satonga dope haporseaonta, manang bermalas-malasan dope hita, manang berlengah-lengah dope hita na margereja on, na dilehon tanggung jawab penuh tu hita, manang papeol-peol uhum dope hita, manang botul-botul do hita berkomitmen sian nasa roha, pikiran, ate-ate, jiwa. Ai do ndang mabiar pandita mandokkon i te. Manang na ibege, manang ise pe i, alai ingkon berkomitmen do halak Kristen na porsea tu Tuhan i, na mar-Jesus i, ndang be songon pengikut ni Nazi i te. Ai taon 1940, ba si Hitler do mandidi i Jerman. Baru si Hitler mandidi. Pendeta dibunuh semua. Biar kita yang membaptis. Orang-orang cacat harus disuntik mati. Orang Yahudi harus dimasukkan satu ruangan, dipakai gas, mati. Ingkon tabaen ma ras na baru, Arya, kawinhon sada baoa na hebat, na tampan dohot boru-boru na bagak, asa tubu dakdanak na jenius. Hape ibana sandiri Parkinson do. Tingki ro Rusia, Perang Dunia Kedua, manaluhon Jerman, bunuh diri. Sude jenderalna i ma pil sianida, mate do angka anakkonna. Kejahatan perang di pengadilan internasional, semua hukum mati digantung kecuali satu yang mengaku bersalah 20 tahun. I ma na mangkarang dokter na mambaen sianida on dohot gas beracun i. Ba i dia do na tingkos ate? Halak Kristen do na tingkos, manang angka na mencoba mambaen pikiran-pikiran sandiri, mangatur diri sandiri, bahkan mengatur Tuhan. Alai sejarah mandokkon godangna i huaso-huaso ni sibolis, huaso ni setan, begu, laho mempengaruhi angka jolma mambaen angka so tingkos di portibi on. I do na dohonon di turpuk on, dungo ma hamu, hobas tagam rade ma hamu, ala ro do Jesus tu portibi on. Jala ro do Ibana di ari paruhuman i. Na dirimpur hamuna do na laho mangalehon dame Ahu, lapatanna asa tor jelas ate. Keras do sebenarna haroro ni Jesus on. Olat ni on, maralo ma lima halak di na sajabu, molo adong na porsea tu angka sibolis ingkon sirang. Molo adong na porsea tu angka hahuaso ni haportibion ingkon sirang. Alai molo porsea tu Jesus, ya denggan. Na tolu maralo, na dua maralohon na dua, jala na dua maralohon na tolu, maralo ma ama tu anakna, anak i tu amana, inana i tu boruna, boru i tu inana, simatua boru tu parumaenna, parumaen tu namboruna, molo na sada mangihuthon Jesus Kristus, na sada mangihuthon agama na asing. Nga maralo do ate, nga hudok nangkin Yusuf Roni, nga hudok nangkin halak Sulawesi, dibakar hidup-hidup, pertentangan holan mangihut Jesus Kristus. Alai ndang boi digabusi amang inang, hasintongan, tongtong do hasintongan, gumodang do di portibi on na porsea tu Jesus Kristus. Nang pe godang angka na parroharohahon, na menolak, na mengejek, menghina halak Kristen i, alai anggo halak Kristen i Ba i do na tingkos. Molo tung godang pe di angka negara Eropa naung kosong gareja, urusan nasida ma i. Alai anggo hita tetap dope porsea tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Ndang tapangasahon dope holan teknologi boi mangalehon ngolu di portibi on. On ma ajaran na pas di hita amang inang, marsaringar dope hata ni Debata sahat tu sadari on di hita. Tapuji ma Tuhanta, mauliate tadok di angka asi ni rohana dohot denggan basana na paluahon hita sian dosa dohot hamatean, na tongtong mangkaol hita di angka hahuranganta i dohot denggan basana na sun. Marlas ni roha ma hita, nang pe godang angka hamaolon-hamaolon na taadopi, alai berjuang, berjuang ma hita mangkajongjongkon habonaron dohot panondang na sian Tuhan Jesus Kristus. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ale Tuhan, dipaboa Ho tung tangkas tu hami, di fakta ni parngoluonnami tung masa pe angka partontangan, angka penolakan, nang parporangan ala ni hatigoranMu, ala ni barita na uli, ala ni goar ni Jesus nang Tondi Porbadia, ndang be mabiar hami, ndang pola tutu holan dame na sumurung i na huhirim hami, molo tung pe masa angka hamaolon-hamaolon di ngolunami na paiashon, papolithon, mamurnikan do i di hami. Asa gabe Kristen na polik hami, total, totalitas, mangihuthon Jesus Kristus. Ajari angka ruas ni huriaMi, mulai sikola minggu sahat tu lansia, asa marsigorgor tongtong rohanasida, semangatnasida na beribadah, na marminggu, sude angka kegiatan ni Kristen gereja, di angka persoalan-persoalan ni ngolu, nang angka tantangan parsahiton, nang hatuaon pe, na porsea do hami, dongananMu hami. LehononMu gogo dohot las ni roha di hami dohot hamalumon ni angka sahit, asa boi hami marsaulihon hinatabo hinadenggan ni parsaorannami dohot Tuhan Jesus Kristus. On ma tangiangnami, di bagasan Jesus martangiang hami tu Ho. Amen. Tapuji Tuhanta, papungu pelean. Dame sonang rohangki, sai horas jala martua, asa na hinongkopmi. Hutononku, Jesus na palua. Ho sambing do oloanku, ala ni martua. Na rade do ahu manaon, mangasahon padanMi. Molo Ho na manggogoihon, talu ahu lomo ni. Hutononku, Jesus na palua. Ho sambing do oloanku, ala ni martua. badanmi. Molo ho na margogoihon talu haholomon i, tongtong ihuthononku Jesus na palua ahu. Sambing do oloanku ala ni martua ahu. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sahulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Asa jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma jala ramoti, asa umparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala dipasaor ma damena tu tondim. Amen. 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 Selamat hari Minggu ma di hita. Dame sonang rohangki, sai horas jala martua nasa na hinophopmi. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua ahu. Ho sambing do oloanku, ala ni martua ahu. Marade do manaon mangasahon padanmi. talu haholomon i. Ho tongtong ihuthononku, Jesus na palua ahu. Ho sambing do oloanku, ala ni martua.